Чурапчы улууһун Үрэх Күөрэ учаастагар Нам Таастааҕыттан саха ынахтарын аҕалбыттара алта сыл буолла. Дьиэ кэргэнинэн саха ынаҕын көрөр Зоя уонна Дмитрий Диодоровтар бу кэм устата Амма, Уус Алдан, Хаҥалас улуустарыгар сүүрбэлии саха сүөһүтүн биэрдилэр. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Үрэх күөрэ бэт бүччүм дойду, хороҕор мостааҕы уһатарга төгүрүччү табыгастаах. Иччилэрэ сахалыы майгылаах Зоя уонна Дмитрий Диодоровтар Ала Мылахсын хотунтан анаммыкка дылы дьон эбит. Саха ынаҕын иитинэн дьарыктаммыттара алта сыл буолла. Хаҥаласка, Уус Алдаҥҥа, Аммаҕа сүрбэлиини биэрдилэр. Билигин 62 саха ынаҕын кыстатан туруораллар. Быйылгы потребность 120 тонна оту атылаһан олоробут. Онно үс тонна кормикорум. Хачытар таһардахха төһөнүй этэрэй? 600 тыһыынча. Уонна дьэ туох хачы көрүллэр? Ону таһынан үс штакка Тускул диэн тэрилтэҕэ филиал быһыытынан үлэлиибит. Онно үс штакка хамнас көрөн олороллор. Маныаха эбии симментал сүөһүнү иитэн ол суотугар һай-һат дэһэн олороллор эбит. Эти үүтү тутар Чурапчы кооператив кэмигэр төлөһөн иһэрэ саха ынаҕын иитээччилэргэ улахан төһүү буолла. Урукку совхоз хотонун оҥостон олорбуттара эргэрбит, эмэҕирии барбыт, хантан да туораттан кэлэр көмөнү күүппэккэ Миитэрэй саҥа хотон тутар түбүгэр сылдьар. Сааскы күн манна үрэх күрэҕэ үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Миитэрэй хайыы-үйэҕэ ойууртан хотон туттарыгар анаан 100 бөрүбүнэни состорон киллэрбит. Манна аны күһүн саҥа хотон дьэндэйиэҕэ. Сир үрдүттэн имири сүтэ сыспыт сүөһү көрүҥэ бу үтүө дойдуга үрэх күөрэҕэ ууһуур-тэнийэр. Онуоха Зоя уонна Дмитрий Диодоровтар үтүө суобастаах үлэлэрэ төһүү буолар. Кинилэр Бэрт бүччүм санаалаахтар. Ол тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр дьиэ кэргэнинэн үлэлиир дьону өйүүр граҥҥа киирсии. Кинилэр ити баҕа санаалара туолуута саха ынаҕын өссө ордук элбэтиэ. Лена Дьячковская, Ньургун Пилиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.